E zordi, prinsipalman, mo finn ekout le de parti e okenn desizion pa finn pran. E sa pou nesesit bann dot reynion avan ki nou vinn enn desizion. Seki mo finn konpran, sa bann travayer la ti pe travay avek diferan kontrakter. Par laswit, zot finn gagn enn kontra avek la CWA, il y a un an de cela, e CWA finn aret zot. Nou pa kapav pran okenn desizion aster la. Pou ena bann lot reynion ki pou fer par laswit la, nou gete. Lor ki pwin zot pe bite? Me se sa, management pe pran pozision ki bann la ti enn anplwaye par kontrakter, ti donn zot enn kontra lor enn baz imaniter, e par laswit, kontra finn ariv a term, zot pe bizin aret zot. Me nou pou get tou sa la dan bann zour ki pe vini. C'est quand la prochaine réunion? La prochaine réunion, okenn dat pa finn et arete. Nou kominik a bann travayer la dat pou la prochaine fois. Manz ar zot, e nou pou kontign manz ar zot. Le ministre du Travail inn promet nou ki disi vandredi, e biensir, pou ena enn desizion ki gouvernman pou pran. E nou, nou dir, sa desizion la, li pa res dan lame CWA, ni dan lame Youssouf Ismail, ni dan lame so avoka ki vinn la e pe asiste management CWA. E pou nou, se enn desizion politik ki bizin pran. E le gouvernman pena lot swa pou pran enn desizion politik dan lintere bann kamarad travayer de la CWA. Nou pa pe demann lamer, nou pa pe demann lesiel, nou pa pe demann nanye plis ki donn nou nou travay pou ki nou kapav fer viv nou fami, nou kapav fer kontign roul nou lakwizinn. Se sa ki nou pe demande zordi. Mo espere bann desizion ki pou pran par le gouvernman, li pou biensir dan lintere tou dimoun.